1998 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн баран күн бүгүнүгэр дылы бу суһал көмөбүтүн үлэлии сылдьабын. Ол курдук бу медицинаҕа үлэлээбитим быйыл 35 сылын туолар. Суһал көмө биэссэрэ диэн уопсайынан түргэн туттунуулаах, хамсаныылаах, билиилээх-көрүүлээх буолуон наада билгэ саныыбын. Ол курдук киһи олоҕо диэн мүнүүтэ сөкүүндэ, ол иһэр холобура били ыксаллаах түгэттэргэ мунан-тэнэн турбаккаҕын сөптөөх көмөнү бириэмэтигэр оҥоруоххун наада. Уонна бу билиҥҥи үйэҕэ уосана сайдыы барара олус диэн үчүгэй диэн саҥа били олох хамсааһына национальнай проегын быһыытынан саҥа массыыналар кэлэллэр, полностью оборудованнайдар. Инньэ гынан холобура биһэ бу дефибрилляторбут, кислородпут, туох баар реанимационнай, детскай реанимационнай, улахан киһи реанимационнайа, туохпут холобура шиналарбыт диэн барыта бу массыына бааллар. Бу туран билигин уже урукку курдук буолбатах, соҕотохтуу сылдьыбаппыт, билигин уже биригээдэнэн сылдьабыт. Коллективпытыгар холобура эдэр оҕолор кэлэннэр кинилэргэ премьер буола үлэни таптыырга үөрэтэ туох билэрбинэн көрөрбүнэн уопуппуттан бэйэм уопуппуттан үллэстэрбиттэн олус дьан астынабын.